põhjalikum kogemus, mida ma sain. Aga kui me mõtleme sellele, et kuidas sa üldse sinna Brüsselisse nagu kohale jõudsid, et sa ilmselt pidid kõigepealt mingi, nagu sa ütlesid, sa pidid majutus ise leidma, on ju? Et kuidas sul sellega läks, sest ma olen tihti kuulnud, et kui noored kolivad välismaale, siis juhtub seda olema, et nad saavad petta või et ei leia üldse korterit, mõtlevad, et peavad kuskil nagu pingil magama, et kuidas sul sellega läks? See, ütleme nii, et sõprade kaudu selles suhtes, et mul oli tuttavaid, kes olid juba varem seda praktikat sooritanud ja tegelikult nende kaudu, et on selliseid, on erinevaid platvorme. Mõtlen, mul ei tule praegu meelde selle platvormi nimi, mida ma kasutasin, aga tegu oli ühe rakendusega, mille kogu mõte oligi selles, et need korterid või need toad või need eluruumid, mida seal renditakse, et see rakendus garanteerib, et need on olemas. Ja see rakendus on siis nagu aus vahendaja, kellele sa maksad oma esimese kuu üüri ja tagatisraha ja ta hoiab neid siis enda käes nii kaua, kuni sa oled ilusti Brüsselisse kohale jõudnud ja ilusti kinnitanud, et ma olen nagu oma korterisse ma olen võtmed saanud ja see korter on olemas ja ma olen siin sees, eks ole, et sa saad selle linnukese teha ja siis see tehing nagu liigub edasi. Et selliseid lahendusi on ja ma arvan, et need on väga kasulikud